Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan menyimak perkembangan politik di Malaysia. Kita tahu bahwa Perdana Menteri Anwar Ibrahim kini cukup tertekan bahkan terjepit. Dari pemilihan raya negeri beberapa waktu lalu, kubu Perikatan Nasional atau kubu oposisi memenangkan banyak kursi. Ini jelas merupakan sinyal yang kurang baik bagi Anwar. Kemenangan kubu oposisi disebabkan oleh pindahnya para pemilih Melayu yang semula mendukung UMNO kini beralih ke Perikatan Nasional. Nah, pemerintahan Anwar tertekan karena UMNO saat ini menjadi pendukung pemerintah. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak ya. So, dengan apa yang berlaku di peringkat negeri tersebut, dia boleh membawa kepada perubahan ataupun peralihan ataupun penjajaran baru dalam kalangan ahli parlimen. That will trigger. Bagaimana? Dari segi perlembagaan, seorang Perdana Menteri itu ialah seorang ahli Dewan Rakyat yang mendapat sokongan majoriti ahli Dewan Rakyat. Pada hemat tuanku, boleh berlaku dalam Dewan ataupun di luar Dewan. So kalau ada dalam kalangan ahli-ahli Dewan Rakyat yang sudah hilang keyakinan kepada seseorang dan mengalihkan sokongan kepada ahli Dewan Rakyat yang lain, maka perkara ini dari segi perlembagaannya boleh berlaku. Dari segi perlembagaannya. Hendak dilakukan ataupun tidak itu bergantung pada keadaan. Dan di pihak kami, kami bukan yang akan menjadi pemulanya. Jadi kalau kami tidak memulakan dan tidak ada pihak lain yang tidak memulakan, secara idealnya perkara ini tidak akan berlaku lah. Saya rasa okeylah, forgive me if I be nombor satu, saya nampak sebab ada atal 4 parti. Mungkin pemulanya tu kalau PN tak mula, saya tak nampak daripada government tak mula untuk mula sebab kita dalam keadaan. Ada semua caveat tersebut. Selagi benda itu mengikut proses demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan. Dan kalau kita lihat kalau dahululah dikatakan the Sheraton move. Actually Sheraton move tu Sheraton tu gimmick makan je. Move tu banyaklah dari segi muafakat nasional dan sebagainya. Dan disebut sebagai tebuk atap. Saya ingat lagi ungkapan Tuan Guru Haji Hadi di Parlimen bahawa kali ini bukan tebuk atap, kemungkinan atap tu bocor sendiri, ataupun dindingnya pecah sendiri. tapi YB, ataupun rumah tu mungkin terbakar. Kalau bukan itu analogi lah. Kalau bukan sebab PRN pun perkara yang YB nyatakan tadi tu mungkin boleh berlaku kalau bukan sebab PRN. Tapi PRN ni mungkin membawa mesej dan juga signal kepada persekutuan. Betul, saya setuju dengan Ehsan sebab kita sebut bahawa PRN ni adalah satu referendum rakyat. Dia interesting Perdana Menteri yang baru biasanya macam Pak Lah, dia akan ada wow factor. So sepatutnya seorang Perdana Menteri yang baru itu, coalition dia masuk pilihan raya, PRK baik, PRN baik, apatah lagi PRN negeri sebegini, sepatutnya akan ada wow factor yang akan mengalahkan pembangkang. Tapi tak berlaku pada Datuk Seri Anwar. Saya mohon tidak bersetuju. Okey, silakan. Pertama, kalau kita PRN ini melibatkan 45% sahaja pengundi seluruh Malaysia. Dan kalau kita sentiasa kata seolah-olah 50% pengundi itu boleh menentukan nasib negara ini untuk 55% yang lain, kemana kita letak negeri yang lain termasuk Sabah dan Sarawak? Itu saya rasa kita perlu tolak. Referendum. So Prof kata ini bukan referendum. Saya rasa ia referendum. Tapi mungkin ia referendum sebenarnya referendum orang Melayu kepada parti mana yang dia suka. Sebab kebanyakan orang Melayu itu tinggalkan UMNO dan sokong Perikatan Nasional. So ini kita kena. Itulah guys, situasi politik di Malaysia sekarang. Kubu oposisi tampaknya berada di atas angin. Walau begitu, pemerintahan Anwar masih akan bertahan selama partai-partai penyokong pemerintah kompak. Apalagi saat ini ada undang-undang anti lompat partai. Jadi menjadi lebih sulit menumbangkan pemerintah yang berkuasa atau biasa disebut kerajaan kalau di Malaysia. Anwar Ibrahim dalam posisi sulit karena ia kurang populer di kalangan pemilih Melayu. Sementara ia juga sedikit mengecewakan para pendukungnya yang menginginkan reformasi. Misalnya menghapus perlakuan istimewa atau kuota bidang sosial ekonomi bagi kaum Melayu. Anwar belum berani melakukan hal seperti itu. Yuk kita lanjut lagi ya. Sekarang ni orang nak tengok reform Prof pasal dua perkara. Kalau kita nak reduce, satu pasal identity
isu identiti, satu pasal ekonomi. Dan Prof ada sebut tadi pasal affirmative action policy. Ini pun saya dah tulis 10 tahun lepas dalam buku saya. Pasal affirmative action ni masa PH sebelum PRU 15 dan PRU 14 sebelum itu. Now PMX dia cakap apa? Dia buat statement, dia kata he wanted to do away with affirmative action policy. Saya ingat benda ni sebab saya sangkal benda itu, sebab saya tulis artikel pasal itu. Saya kata affirmative action policy ni dekat US pun buat so macam mana we want to do away. So sekarang ni yang memeningkan kepala PMX sekarang ni adalah dia kena jawab balik benda yang dia cakap dulu. So apa yang dia promise kepada akar umbi dia dulu, reform-reform yang dia promise, sekarang bila dia jadi PM, itu hari masa dialog di Pulau Pinang bila mereka tanya pasal hal ini, dia cakap apa? Dia kata ini saya kesian pada dia sebenarnya, bukan saya kritik dia, saya kesian sebab dia kata kalau saya buat kota sistem ni saya hapuskan, saya buat affirmative action policy dan sebagainya, maka kita akan kalah pilihan raya dan kita tak menang. So maksudnya apa? So daripada apa akar umbi PH tengok, dia akan tengok adakah sekarang ini kita berjuang sebab ekspediensi atau pengiraan politik, bukan sebagai reformasi prinsipal. So ini yang memeningkan kepala dia. Dan itulah guys masalah yang dihadapi Anwar Ibrahim saat ini dalam urusan politik. Dalam masalah ekonomi, Malaysia juga menghadapi situasi yang cukup sulit. Pertumbuhan ekonomi Malaysia untuk triwulan kedua melambat atau lebih buruk dibanding Indonesia. Sementara itu, Malaysia menanggung utang yang cukup besar. Biar lebih jelas kita bandingkan dengan Indonesia. Secara nominal, utang Malaysia memang lebih kecil dibanding Indonesia. Tapi lihatlah rasionya terhadap pendapatan domestik bruto atau PDB. Angkanya 60% lebih dari PDB, adapun Indonesia hanya 37%. Besarnya utang Malaysia itu tergambar pula dari anggaran Malaysia. Jumlah nilai defisit atau tomboknya anggaran Malaysia hampir sama dengan Indonesia. Tapi kalau dilihat dari presentasenya, Malaysia tentu lebih besar. Sekitar 24% anggaran Malaysia dibiayai dengan pinjaman. Sebelumnya di era Ismail Sabri malah lebih tinggi lagi. Adapun Indonesia hanya sekitar 13%. Seperti halnya ekonomi rumah tangga atau keluarga, sebetulnya utang tidak masalah, tergantung untuk keperluan apa. Sebagian besar utang Indonesia untuk membiayai infrastruktur. Adapun di Malaysia, walaupun ekonominya kurang sehat, masih banyak sekali memberikan subsidi buat rakyatnya. Yuk kita lanjut lagi ya. Satu lagi berkenaan dengan ekonomi, Prof. Berkenaan ekonomi tadi, saya memang selalu kritik pasal ekonomi ini. Sebab saya kata kalau saya tak kritik, tak ada orang kritik. Saya bawa isu ayam, pasal isu telur, saya kritik Perikatan Nasional. Itu hari YB pun tahu. So saya kata begitu. Dan saya kata saya juga bawa, saya kata negara ini perlukan satu dasar fiskal dan dasar cukai yang baru, saya kata. Sebab ini, bajet tahun depan, bulan depan ini kita nak bentang. Saya tak tahu macam mana kerajaan ini, saya dah bangkit hal ini. Sebelum PRU itu hari, kita bentang bajet tapi kita tak sempat spend 370 bilion. Tapi sekarang ini, kita punya kutipan cukai Astro Awani bentang itu hari cuma 150 ke 200 bilion. Ambil daripada Petronas 50 bilion. So maksudnya kita ada short gap 100 bilion setiap tahun. PMX itu hari kata kita punya hutang sekarang 1.2 trilion to 1.5 trilion. Kita kena berhutang 100 bilion setiap tahun. So tanpa sistem pencukaian baru, macam mana kita nak selesaikan ini? Kita spending tiap bulan. Macam katakan kita gaji 3,000, tapi tiap bulan kita spend 4,000, 1,000 kita pakai kredit card. Macam mana ini? So sekarang ni, kalau katakan ada penyelesaiannya, dia nak balik pada sistem pencukaian yang baru, dia kena sebut 3 huruf yang dulu mereka fight against ini. Bila dia sebut benda ini, macam mana akar umbi dia ini? Tapi kalau dia tak buat benda itu, maka kita akan forever in debt dan hutang kita akan ini. Ini satu lagi yang memeningkan kepala dia. Ini sebenarnya ada penyelesaiannya. Kerana ini kerajaan campuran. Dalam kerajaan campuran, pasti ada kompromi, ada bertolak ansur. Jadi, BN boleh claim. Are you saying that PMX will reintroduce GST? Possible. I am not part of the government, but it's possible. Persoalannya sekarang adalah bagaimana kita mencapai sepakat kata. Itu saja yang penting. Kerana saya rasa masa tu, PAS juga menentang GST kan? So, negara yang sama. Tadi bila Ehsan bangkitkan tentang possibility ataupun kita sepatutnya reconcile lah. Reconcile ni kena ada equation lah. Boleh reconcile. Saya melihat kita perlu, pertamanya rakyat ni, tak ada orang, manusia, it's very simple sebagai seorang manusia. Tak ada manusia yang suka ditipu.
First. Dan tak ada manusia yang suka ditipu banyak kali. Termasuk dia tu penipu. Kalau dia tu penipu pun, saya tak suka dia ditipu. Tapi apa yang berlaku sekarang ialah rakyat somehow merasa ditipu. And the liberals, the civil society, the reforms group pun merasa macam okey, tak ditipu tapi macam apa ni? Kan? Bila? Lebih malang kalau mereka berasa dikhianati. Feel betrayed. Begitulah guys gambaran situasi ekonomi dan politik di Malaysia. Anwar Ibrahim kini berusaha menekan angka defisit menjadi 5% dari PDB. Nah, untuk menjadikan angka defisit yang rendah seperti Indonesia diperlukan waktu hingga beberapa tahun mendatang. Itu pun hanya berhasil jika pertumbuhan ekonominya cukup baik. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.